Żukowo jest kolebką kaszubskiego haftu, o czym słusznie informują nas tablice stojące przy wjeździe na teren gminy. To przepiękne kaszubskie rękodzielnictwo, pewnie najbardziej wyróżniające się z wszystkich dziedzin sztuki ludowej na arenie kraju, stworzyły siostry zakonne Norbertanki, które począwszy od XIII wieku przez 600 lat pracowały na rzecz rozwoju duchowego i materialnego Kaszub. Od Norbertanek kunszt ten przejęły w pierwszej połowie XIX wieku kaszubskie dziewczęta, zaś w latach międzywojennych przepięknie rozwinęły, przy pomocy zwłaszcza księdza Bernarda Gołomskiego, siostry Zofia i Jadwiga Ptach. To one są głównymi twórczyniami Żukowskiej Szkoły Haftu Kaszubskiego. No, ja pamiętam z dzieciństwa, siostra moja do sióstr Ptachównych haftowała. No i ona zawsze mnie wysyłała, jak coś nie wiedziała, to ona, ja tutaj przez Błotko, tu przez tory, tu przez Błotko, cyk, ja byłam u Ptachówien. No i jej przynosiłam te wiadomości. No i w końcu te siostry mówią: Wanda, te tak tu biegł kurz do nas, my se narysujemy, my se zrobimy serwetkę i te też ja weszejesz. Ja mówię, no dobrze. Wyhaftowałam, ale jak fajnie ty umiesz haftować, z ciebie jeszcze będzie hafciarka, oni mówią. Moja mama się u Zofii Jadwigi Ptach uczyła w ogóle haftu. Były bardzo dokładne przede wszystkim. Mama mówiła, zawsze musiała się żegnać przed drzwiami, tak się obawiała, czy ma też dobrze wyhaftowane. Tak dokładnie oglądały haft, czy jest dobrze wyhaftowany. No i wtedy, jak one założyły cepelię, to moja mama po prostu przeszła do cepeli, no i wtedy wiadomo, tam była narzucona norma i trzeba było haftować i moja mama mnie zawsze tak prosiła, bo już miałam je tak trochę wprowadzone, te gałązki, mereszkę, no i tam haftowałam do cepeli już wtedy lat 7 miałam. I myśmy tam się garnęły, pracowaliśmy tam, oddawałyśmy hafty i stąd myśmy brali i te wzory, i to wszystko, to układanie. No, ja bardzo dużo wyniosłam z tego właśnie regionalnej spółdzielni rękodzieła artystycznego w Kartuzach. Wanda Dzierżgowska jest współcześnie najbardziej utytułowaną hafciarką pielęgnującą żukowskie tradycje. Wraz z równie uznaną Bernadetą Reglińską i innymi adeptkami, także adeptami, tej sztuki dbają o jej odpowiedni kształt i rozwój. Swoimi osiągnięciami nadal rozsławiają Żukowo i wzbogacają kulturę całego kaszubskiego regionu. Mój mąż mówi zawsze, że ty żyć nie możesz bez tego. Ja mówię, no nie, no bo to mi wciąga. Ja muszę wykomponować coś i robić, żeby zawsze coś się działo. No te wzory faktycznie są wszystkie ściśle stosowane, tak jak przygotowały Ptachowe, Zofia i Jadwiga, a my po prostu się trzymamy tej zasady, ale komponujemy same. Same układamy wzory na konkursy i także ściśle trzymamy się swoich wzorów każda. Wzorem sióstr Ptach współczesne żukowskie hafciarki przekazują to dziedzictwo kolejnym pokoleniom. Odpowiedni grunt istnieje ku temu w szkołach podstawowych i gimnazjach. Sztukę tę chętnie poznają także uczniowie, których rodzinne korzenie są poza Kaszubami. Ja osobiście z Kaszub nie pochodzę, więc zaczęłam haftować, żeby trochę zająć się kulturą kaszubską, żeby zapoznać się z tym, jak haftowali kiedyś w Żukowie, bo wiem, że jest to kolebka kaszubskiego haftu. Wiem tylko tyle, że moja mama też haftowała, gdy była w moim wieku i czasami mi pomaga, gdy próbuję coś robić w domu. A sama zaczęłam haftować dopiero we wrześniu i swoją pracę także chcę wysłać na konkurs. Jak przyjdą chętnie same i to zaraz po pierwszych ściegach gałązkowych to się widzi, czy ma zdolności, czy chęci i raczej nagrody mają zawsze. Pierwsze, drugie, rzadko kiedy trzecie i haftują do linii na konkurs zawsze. Ja zaczęłam haftować od września,
Dowiedziałam się na lekcjach zajęć artystycznych, że są tutaj takie zajęcia i po prostu przyszłam zobaczyć. W domu u mnie haftowała siostra, też była w gimnazjum, a w szkole podstawowej to raczej nie było takich zajęć. Tutaj właśnie haftuję kwiatka. Gdy po wyprasowaniu, już wypraniu będzie wycięty, będzie wyglądało właśnie tak. Ja haftuję od podstawówki 5. klasy, haftowałam w Niszewie. Teraz tutaj wyszywałam listek zielony. Idzie to w czerwcu na konkurs. Haftuję w domu, u mnie brat haftował. Namówili mnie do tego pani dyrektor w podstawówce w związku z tym, że Żukowo jest kolebką haftu kaszubskiego. Myśmy pani Wandą właśnie liczyli, że około 200 osób już mamy wyszkolone tych uczniów. Naszych uczniów. I najważniejsze jest to, że chłopcy się do tego garną. No w tym roku mam wyjątkowo mało chłopców, bo jest tylko 3, ale bywało i 7. Obecnie haftuję 2 lata. Bardzo wciągnęło mnie haftowanie. Obecnie haftuję w GOK Małkowo i w Żukowie z panią Bernadettą Reglińską. Wyhaftowałem już 3 prace i haftuję teraz kolejną. Mnie haftu uspokaja, jak haftuję jestem spokojny, opanowany. Na lekcjach haftu dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy, że haft ma 7 kolorów, które mają swoje nazwy. Nauczyłem się komponować wzory, jak haftować. Prababcia haftowała i chciałem zobaczyć, jak to ogólnie jest. Czym się różnią hafty mechaniczne od ręcznych, że ręczne są ładniejsze, że są takie prawdziwe. Bo tu są takie piękne kolory, te 3 kolory niebieści, czerwoni, żółti, zieloni, to tak wszystko ozdobił. Jest ta kompozycja taką piękną, możemy tak tworzyć rozmaite kwiaty, polne czy z ogródka i nawet słoneczko, tam je widzę wyszety. Haft to się składa z 7 kolorów. Każdy coś oznacza. Zielone to są nasze łąki kaszepści, żółte to jest słońce, piości, czerwony to jest przelona krew, czarny to są zasyszone gałąźki. Jedni mówią, że to jest pole przygotowane pod zasiew, a modry to tak rzeka, mórze i jeziora nasze, nie? Do tego trzeba mieć zamiłowanie, chęć i naprawdę to kochać to wyszywanie. Kwiatki układamy w ten sposób, żeby 3 kolory były blisko siebie, żeby nie był ten sam kolor kwiatka razem. Także obok siebie, żeby były te kolory. I staramy się wtedy układać takie kwiatki, żeby pasowały do tych odcieni. Tak jak dzwonki są jasno-niebieskie zawsze, te haberki to są ciemno-niebieskie, tulipanki są średnio-niebieskie. Także to się staramy trzymać tej zasady. Wyjątkowe walory kaszubskiego rękodzielnictwa oraz umiejętności nabywane i rozwijane przez pokolenia hafciarzy przyniosły tej sztuce zdumiewającą karierę. Dziesiątki kaszubskich zespołów, w tym żukowskie bazuny, prezentują się w strojach z haftem żukowskiej szkoły. Motywy tego haftu obecne są w różnych zakątkach świata, w tym pewnie najwięcej w Kanadzie, gdzie mieszkają Kaszubi, którzy świadomie je pielęgnują i co roku urządzają konkursy haftu. Ich zwycięzcy ogłaszani są księciem i księżniczką Kaszub. Jest to kolejny piękny przykład wartości kaszubskiej sztuki i jednocześnie świadomości obowiązku jej zachowania i rozwoju. Obowiązku, który przede wszystkim spoczywa na kolebce kaszubskiego haftu, czyli ziemi żukowskiej.